Van Gogh tinggal di kamar atas ini, di sini dia bunuh diri, dan Allah kasih saya kesampaian bisa datang. Tapi yang jelas, saya lama di makamnya Vincent Van Gogh. Saya sedih dan saya mau nangis pada saat itu. Hujan disertai angin kencang terjadi di kota Pontianak, Kalimantan Barat pada Jumat 21 Februari sore hari. Beberapa pohon di ruas jalan berbeda, dan atap di rumah warga ikut bertumbangan karena angin kencang. Puluhan motor turut tertimpa pohon di kawasan Jalan Ahmad Yani. Pantauan di lapangan di ruas Jalan Ahmad Yani mulai di bundaran sampai ke museum tampak berantakan karena pohon tumbang. Daun-daun, batang, dan akar tampak menyeruak ke jalan-jalan. Di dekat Mega Mall Ahmad Yani, Pontianak, persisnya di dekat PT Taspen Persero, tampak baliho ikan tumbang alias roboh dikarenakan angin kencang. Di dekat Polda Kabar, pohon juga ikut tumbang. Dampaknya, ruas Jalan Ahmad Yani untuk beberapa kilometer ke depan terlihat macet parah. Jangan lupa subscribe dan klik tombol lonceng agar mendapat update video berita terbaru beritaindonesia.link. Selain itu, ikuti semua sosmed kami.